Asosiasaun Feto Munisípiu Dili, AFEMDIL, fasilita formasaun ba feto iha polítika no lideransa lokál Munisípiu Dili, kona-ba lideransa transformativa no enkuadramentu legál ba feto iha lideransa suku. Kuarta-feira ne'e, iha Tower Fatuhada, formasaun ne'e ho objetivu atu haforsa ou hakbiit liután kandidatu feto ba xefe suku iha eleisaun suku ne'ebé sei realiza iha loron 28 fulan Outubru tinan ne'e. Prezidente AFEMDIL Maria Fátima Amorim Pereira iha entrevista hatete, Asosiasaun Feto Munisípiu Dili identifika ona kandidatu feto ba xefe suku ne'ebé preparadu atu kompete iha eleisaun suku tinan ne'e hamutuk feto na'in 10. Ohin ne'e, husi Asosiasaun Feto Munisípiu Dili koopera servisu hamutuk ho parseiru sira, ho autoridade sira, hodi haforsa no hakbiit ita-nia kandidatura sira, oinsá iha koñesimentu preparativu atu ba iha kandidatu ba sira-nia mandatu ba iha 2023 ne'e. Iha Dili, ita iha kandidatu ne'ebé mak preparativu agora, ita husi Asosiasaun Feto Munisípiu Dili identifika ona kandidatu feto ba iha eleisaun suku, ita iha três pessoas, 13 pessoas feto. 13 pessoas. Ba xefe suku. I barak maka kandidatu ba iha xefe aldeia, no mós ba iha diretór. Ba ohin ne'e, totál partisipante ba kandidatu ne'ebé maka preparativu ba iha, partisipa iha sensibilizasaun no kontinua ba formasaun ida-ne'e, ita iha 50 pessoas kandidatu ne'ebé maka ohin hola parte iha, ne'ebé maka AFEMDIL koopera ho parseiru sira atu fó husi parseiru NGO sira, liuhusi Fundasaun Caucus, Fundasaun Pátria, Action Foundation, no mós Promosaun Igualdade Feto, no mós iha STAE Munisípiu Dili, ne'ebé maka haforsa ba iha sensibiliza ba lei suku ninian, espesífiku ba matéria sira-ne'e maka lideransa transformativa, téknika kampaña, kona-ba enkuadramentu legál, lei suku, kona-ba knaar feto iha lideransa suku ninian, no mós kona-ba. Enkuantu Célia Lopes da Silva, ne'ebé preparadu atu kandidata an ba xefe suku husi suku Lahane Orientál, ne'e dehan, hanesan joven feto ida nia hakarak kandidata an ba xefe suku atu bele servisu hamutuk ho komunidade sira, liuliu komunidade suku Lahane Orientál, no mós bele sai liman-ain ba povu hodi dezenvolve suku refere. Ho ha'u-nia misaun, vizaun, objetivu, ho ha'u-nia moto ne'ebé mak ha'u iha, ha'u hakarak dezenvolve ha'u-nia suku Lahane Orientál, hodi atinje objetivu dezenvolvimentu sustentável. Ita-nia moto rasik. Hamutuk ho ha'u, hanesan kandidatura xefe de suku, se wainhira ha'u manán iha eleisaun órgaun suku 2023, ha'u iha moto ne'ebé ke di'ak tebes oinsá atu servisu, kolabora servisu hamutuk ho komunidade suku Lahane Orientál, sai mós liman-ain povu nian ba iha liña ministeriál hotu-hotu, ita-nia governu hotu-hotu, atu nune'e bele dezenvolve suku Lahane Orientál, hodi atinje objetivu dezenvolvimentu sustentável ne'ebé mak agora daudaun ita Timor enfrenta ou tuir daudaun. Ita-nia vizaun oinsá? Portantu, formasaun ne'e rasik sei hala'o durante loron rua, ne'ebé partisipa husi xefe suku no xefe aldeia husi postu administrativu lima, hanesan Domaleixo, Vera Cruz, Na'in Feto, Cristo Rei no Metinaro, inklui reprezentante Sekretaria Estadu Igualdade, Prezidente CNJTL, Diretora Fundasaun Caucus, Diretór FONGTIL, Fundasaun Pátria, no mós ekipa AFEMDIL rasik. Reportajen Febriana dos Santos, Sandro Barros, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.